No sé mucho de besos, pero yo le aseguro que los suyos no eran menos feroces que un enjambre de balas despedazando el aire y daban en el blanco. Todos ellos, si bien bastaba uno, solo uno de esos ósculos inenarrables para llorar con ella sus peores desventuras. De hecho, entre sus ojos y sus besos se las habían arreglado tan prolíficamente que hasta después de mucho besuquearnos entendí que era muda. ¿Qué hace una pobre muda besando a un rico sordo? Atraparlo, supongo. Decirle a besos cosas que uno comúnmente no le cuenta al psiquiatra, ni al confesor, ni siquiera a la almohada con plumas de amplísimo criterio. Cosas que a veces, pero muy a veces, se sueltan a la hora de la extrema unción. Sus labios se incrustaban en los míos como plantas carnívoras en lucha, cuerpo a cuerpo. Mientras sus garras se abrían paso entre mi cuello con obvias intenciones de tomarlo carroña. Y su lengua daba las 12 de la noche al filo de mi destemplada campanilla.